pamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Berhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasan namimibi kami, na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob nin pagalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Surat na hali kay Pablo, Silvano, asin Timoteo, para sa simbahan sa Tesalonika, narugaring ni Diyos na sa tuyang Ama, asin ni Jesucristong kagurangnan. Mapasaindo ang biyaya asin katuninungan na hali sa Diyos Ama, asin hali sa kagurang Jesucristo. Dapat kaming magdanay na magpasalamat sa Diyos huli sa indo. Mga tugang natutuong maninigo, huli ang sa indong pagtubod, makangangalas na nagtatalubo, asin ang sa indong pagkaminuot-muutan, urog na nagkukusog. Sa gabos ng mga simbahan ng Diyos, samong urog na ikinakaugma kamo, huli kang sa indong pagtubod, asin pagtios kang gabos na persekosyon, asin kahurasaan na inagihan nindo. Nagpapahiling na matanos ang paghukom ng Diyos, asin ang katuyuhang kaini, iyo na kamo papagkanigoon sa saiyang kahadean. Huli kaini, nagtitios kamungunyan. Arami ini, kaya danay niya mong ipapamibi na papagkanigoon kamo kang pag-apod nin sa tuyang Diyos. Sa bagsik nin sa iyang kapangyarihan, utubon niya ang sa indong kamauotan para sa kabanalan, asin tapuson ang gabos nindong ginigibo, huli sa pagtubod. Sa siring na paagi, ang ngara ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, papagmurawayon sa saindo, asin kamo sa saiya. Sa bagsik kang biyaya aning sa tuyang Diyos, asin ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang simbag po, irukyaw sa gabos na banwaan ang sa iyang mga gibong ng ngalasan. Irukyaw sa gabos na banwaan, ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan, ang bilog na kinaban, awitan ang kagurangnan, umawon ang sa iyang ngaran. Irukyaw sa gabos na banwaan, ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Ipagrukyaw arualdaw ang sa iyang kaligtasan, iusip ang sa iyang kamurawayan sa gabos na banwaan, ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na katawuhan. Irukyaw sa gabos na banwaan, ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Huli tadakula ang kagurangnan, asin maninigo ng God na umawon, dapat siyang katakutan, urog sa gabos na Diyos. Ang mga Diyos ng ibang banwaan, mga Diyos lamang, alagad ang kagurangnan, iyo ang kaglalang kang kalangitan. Irukyaw sa gabos na banwaan, ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu.
Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, herak man sa indo mga iskriba asin pariseo, mga parasaginsagin. Sa indong pinipinto sa mga tao ang kahadean ng Diyos. Hulita kamo daim nakakalaog, dain nindo pinapalaog an mga buot makalaog. Herak man sa indo mga iskriba asin pariseo, mga parasaginsagin. Linilibot nindo ang dagat asin daga, tanganing makakuanin sarong kaayon. Asin kun kamo nakakakua, ginigibo nindong maninigo sa kalayo na doble pa sa indo. Herak man sa indo, mga parakabit na buta. Itinutukdo nindo, ang pagsumpa huli sa simbahan, iyan ang dapat na utubon. Mga lulong, asin buta. Arin an urog na mahalaga, an bulawan o an simbahan na nagpapabanal kan bulawan. Siring man itinutukdo nindo, an pagsumpa huli sa altar daing halaga. Alagad an pagsumpa huli sa atang nayaon sa altar, iyan ang dapat utubon. Mga buta, arin an urog na mahalaga, an atang o an altar na nagpapabanal sa atang. Nagsusumpa huli sa altar, nagsusumpa man huli sa gabos na yaon sa ibabaw kan altar. Ang nagsusumpa huli sa simbahan, nagsusumpa huli sa nag-eerok diyan. Asin ang sumpa huli sa langit, nagsumpa huli sa trono ng Diyos, asin huli sa nagtutukaw sa trono. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos, marahay na aga sa sain dugabos. Sa satuyang ibanghelyong unyan nadangog niyato, ang pagtuyaw kan kagurangnan na si Jesucristo sa saiyang mga kritiko, ang mga iskribas asin pariseo, na mayo ng pigpaparagibo kundi hanapan siya nin sala sa saiyang mga itinutukdo. Ining nadangog niya to mga tugang na ebanghelyo, iyo an enot sa tulong parte kan ebanghelyo ni San Mateo, na kung sain madadangog niya to sa mga maabot na aldaw, an pahayag kan kagurangnan, manunungod sa makaherak na kamugtakan kan mga grupong ini. Ang pagpahayag kaini kan kagurangnan sa mga iskriba asin pariseo, nagtaonin pagkabigla sa mga katawuhan kaitong panahon. Ninhudita, pigmimidbid ang duwang grupo na ini na mga banal. Alagad an sa indang kabanalan, panluwas man sana. Totoo, sinusunod ninda ang tugon kan mahal na Diyos, ang 10 tugon, asin kaiba pa ang 613 iba pang katugunan. Nagsasambasinda sa templo pag aldaw na Sabado, asin dayupot na nagtatao kan ikapo o tithing. Alagad mga tugang aram ni Jesus kung ano ang laman kan sa indang puso. Dai kung baga,
dai nauugmaan kagurangnan sa mga panluwas o external na gibonindang kabanalan. Kaya nga ni inapod niya sinda na mga buta, asin mga ipokrito. Ninhulita ang pinakarason, ang grupong ini nagtataonin kalibungan sa kung ano-an mas mahalaga kesa sa bakong mahalaga. Sa saindang reliyon na Hudaismo, mas tinatawan ninda nin importansya ang literal na pagsunod sa tugon kesa relasyon asin pagkamidbid sa Diyos. Siring man ang maigot na pagpasunod sa tugon sa indang ipinapapaksan sa saindang mga kaayon. An sa indang pagiging banal, ipinapahiling sa naninda tanganing sinda pag-umawon kan mga tao. Asin masabi kan mga tao na sinda mga tunay na lingkod kan Diyos. Minagibo sinda nin mga bagay na sa paghiling kan mga tao marahay, alagad sa katotohan an sa indang ginigibo, iyo an kabaliktaran. Kaya daisin da nagiging marhay na ehemplo. Asin sinda mismo an nagiging ulang. Tanganing an tawo dai makalaog sa kahadean kan Diyos. An sa indang nahihiling, iyo sanaan panluwas, asin bakuan panlaog. Bako kun ano an nasa buot. Mga tugang an gustong ipasabot sa satuya kan satuyang kagurangnan, sa paagi kaining ebanghelyo, iyo na an kabanalan enot sa gabos sarong disposisyon na minagikan sa kairaruman kan satuyang puso asin buot. Takon ini mga tugang minagikan sa puso, nagiging totoo ang pagpapahayag mo kan sa imong pagkamuot sa Diyos. Dai ka nagsisimba, ninhulita natatakot kang magkasala. Nagsisimba ka, tanamumutan mo ang Diyos. Ta magkaiba iyan mga tugang. Ta minsan, dinadara kita kaiyan sa kahugakan, kunan sa tuyang pagmati, an pagsimba pag Domingo, obligasyon sana. Magabat iyan na pag-atid-atidon. Ang Domingo na naman ngaya, masimba na naman. Pero, kung ang sa imong pagpapahayag o ang disposisyon mo na mabuhay sa dalanin kabanalan minagikan sa imong pagkamuot sa Diyos, nahali sa kairaruman kan sa imong puso. Ano man na ginigibo mo para sa Diyos, bakong magabat kundi magian. Mga tugang gustong ipasabot sa satuya kan kagurangnan na an kabanalan, iyo ang pagkakaigwanin mamumuto na puso, siring sa satuyang Diyos Ama. Kaya kunan sa tuyang pagpapahayag nin kabanalan, udok sa buot. Natural sana na maluwas iyan sa satuyang mga gawi. Siring sa satuyang Diyos, mabubuhay kitang mamumuton, mahihirakon, mapinasensya, matinao, asin mapakumbaba. Nabubuhay kitang totoo sa satuyang pagtubod.
Asin ini kabaliktadan, kan puso kan mga iskribas asin pariseyos, na pano nin kapaabaw-abawan asin mapanghusga. Ini ang nagdara sa sainda na mawara sa tunay na dalan asin isinabay paninda an iba sa karatan. Mga tugang, an sa tuyang mga gawi nin kabanalan, lugod magdara sa satuya na maging mga marahay na ehemplo, mga marahay na giya sa satuyang mga tugang sa saindang buhay espiritual. Asin da ilugod nung ka magdara ini sa satuya na maging self-righteous. Nagarubaga kita na sanaan mga matanos. Nagarubaga kita na sanaan mga banal. Naan paghiling niyato sa iba mga makasalan. Asin kita bako. Pero sa katotohan, gabusman kita, mga makasalan. Gabusman kita may mga kakundian. Kaya dainong kadapat mangurog sa sato ang pagpapalinig sa sadiri. Nasa satuyang paghiling mas marahay kita kesa sa iba. Takun arog kita kaiyan, mayo kitang pinagkaiba sa duwang grupo ini na pigtuyaw kan satuyang kagurangnan. Tandaan niya to mga tugang na sa oras na kita maghampang sa atubang kan kagurangnan. Daiman niya kita hahaputon o susukulon kung pirang beses kita nagsisimba sa sarong simana, kung pirang beses kitang nagnonobena o nagsasanto rosaryo. Taan mga iyan, mayong halaga, kung daiman iyan, nagkakaigwa nin buhay sa satuyang buhay pagtubod. Takon sige taman nga ning atinder kimisa, sige taman na Santo Rosario, sige taman na pagnobena, pero pagluwas ta sa simbahan, mga parasagin-sagin kita asin ipokrito. Sa matakan mga tao, mga banal kita. Pero aram kan Diyos kung ano an yaon sa satuyang mga puso. Kaya iyo iyan ang susukulon niya sa satuya. Kung papaano kita namuot, kung papaano kita naging marahay na tao, naging marahay na giya sa iba. Tabangan lugod kita kan satuyang mahal na ina, si Santa Maria. Asin lugod, siyaan satuyang maging pangarugan sa buhay nin kapakumbabaan. Sa buhay na pano nin pagkahera. Si Maria sana ang pwedeng makatabang sa sato. Pag-abot sa mga bagay na ini. Danay niya itong hagadon an sa iyang intersesyon. Nalugod mabuhay kitang totoo sa pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod. Matindog po kita para sa pamibinin banwaan. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama na nagpili ki Maria poon sa kapinunan
na magin ina kan para tubos kan kinaban. Han sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Para sa banwaan ng Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus, ansamong paratubos, maipamati kang lambang saro ang presensya ni Jesus sa bilog na katawuhan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Para sa mga namamayuning banwaan, tanganing sa tabang ni Berhen Maria, Reyna ng katuninungan, sa indang hinguwahon na magkaigwaning danay na katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Para sa mga miyembro ng satuyang parokya na naghihelang, makamtan lugod ninda ang karahayan ng hawak, asin ranga sa indang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Para sa to, nauya sa misang ini, tanganing papagdanayong kita sa pagiging mahirakon sa kapwa, susog sa mga paarog ni Berhen Maria, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. O Diyos na mamumuton, linalang asin tinubos mo kami, nagpapasalamat kami sa imo asin mapasamulugod ang katuninungan asin herak na itinao mo sa kinaaban, huli man sana sa pangataman ni Berhen Maria, sa muyang inang maheherakon, inihinahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, isip at kunita ko, lahat ng hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Kami kagurangnan sinugudan sa muyang kasatuan. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ay ining mga atang kan samong debosyon asin warasan na kaming naghurumdom kan gawi nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog di Santa Mariang Berhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Uli ki Kriston samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Berhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kanduk ngawon mo an sa imong surgoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbonin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda,
an samong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos nin mga upo. Ang langit at sindaga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imon kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog susok sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pagsanakan hawak sa Cordero kan Diyos pansay mga na nagpaparakan mga kasalan kang kihinapan, maharaka. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kang kihinapan, maharaka. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan, tawi man kami o kagurangnan nin katuninongan. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, inatitiyanay. Buhay na ganap ang sami kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay na handog, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na lanang lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tiniyalay. Buhay na ganap ang sami kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapi, at kanlungan ng bayan kong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sabi kaloob at pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tiniyalay. Buhay na ganap ang sami kaloob at magsasalong walang hanggan. At
magsasalong walang hanggan. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsi kaining sakramento, masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Berhen Maria sa imong mapakumbabang sorgoon. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exulis vilieve, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum valle, ea ergo advocata nostra, ilus tuus misericordiae oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei genitrix, O dignibus amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpusita animam, ut dignum Spiritu habitaculum mipici miretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po kita. Enot po sa gabos, sa ngaran po kan samuyang kura asin rektor kan parokya asin diocesan shrine ni Nuestra Señora de Salvacion. Nagpapasalamat po ako sa Indo na mga peregrino na yaon digdingon yan. May mga nagkapira po akong namidbidan na mga peregrino. Hali po sa St. John the 23rd Quasay Parish, kan Barangay Batang, yaraon po sindadigdi, pakitaas kan kamot. May nahiling man po akong haling Santo Domingo, Albay. May mga taga Santo Domingo dyan, pakitaas tabi kan kamot. So mga taga Santo Domingo, ayan. Igwaman pong haling San Antonio, Tabaco.
Sa parokya kan San Antonio, pakitaas po kan kamot mga taga San Antonio. Nahiling ko po an sa indang kura paroko, si Father Ricky Bermas, yaon mandigdi. Salamat po sa indong pagbisita. Siring man po sa may nahiling akong taga Legazpi, sa St. Rafael Parish. Kung sisay, hain po ang mga taga Legazpi. Yan, pakitaas kan kamot. Salamat po sa indong pagbisita. Asin sa gabos po, na yaon digdi, na daikuman, aram kung sain po kamuhali. Salamat po sa indong espuerso na mag-amay tanganing maka-attender ka ining banal na misa. An sa tuyang misa po ngunyan, misa butiba, para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Mga nagkapira lang pong paisi, sa maawot pong maghadok, asin magpunas o magpamibi sa satuyang mahal na ina, an pila po mapuon digdi sa right side kan simbahan. Yaon na po dyan an entrance asin an exit. Kung may mahiling po kamong tarpaulin na exit only, dahil po kamong maglaog duman, ta magsasarabatan kamo kan mga nainot na sa indong nagsakat sa satuyang mahal na ina. Binanga po iyan, digdi po kamo maglaog sa left side, so mga masakat pa sana. Taan paluwas, ito pong right side. Ito may nakalaag na tarpaulin na exit only. Ikadwa po, diit na dispensa nin hulita, unavailable po an satuyang mga comfort rooms, digdi sa satuyang simbahan. Ini po nin hulita sa kahaluyan kan panahon, dain man po siya na mantinir na mapasipsip baga, so laman, kan Poso Negro, kaya nag-overflow na siya. Kaya po pinagmaray na isarado na po mo na iyan na CRs. Pero may mga CR po kita, yaon duman sa baba sa Ginibong Pasalubong Center, may available po na CR duman, mayo pong bayad. Pero kung dahil na po nindo mapupugol an sa indong call of nature, igwa man po digdi sa mga palibot. Maghapot na lang po kamo dyan sa mga nagtitinda dyan sa luwas. Tamay mga aram po sindang CR, pero mabayad lang po kamo. So, iyo po iyan. Ikatulo, although maski bako man po kita dakol, medyo mag-ingat man po kita sa satuyang mga personal belongings. Pakatandaan po na may mga tawong nananamantala. Kung ano yan, naghahagad kita kan sa tuyang mga pangangaipo sa satuyang mahal na ina, o sa intercession kan sa tuyang mahal na ina, kan sa tuyang mga pangangaipo sa araw-aldaw, sindaman kayo naghahagad ki pangangaipo. Ang problema lang, ang huna ninda, ang simbag sa indang pangangaipo, iyon na sugamit nindo. Kaya tabi, ano man ang mga mahalagang gamit, bag, cellphone, kwintas, pakitago mo na. Iyo po iyan. Salamat po sa liwat, asin Diyos ang magbalo sa indo gabos. Bago po matapos ang banal na misa, gigibuhon po ang pagbendisyon kan mga tanda asin gamit sa pagdebosyon. Kaya po kung may mga dara kamong mga imahe na maot po nindong pabendisyonan, istampita, rosaryuhan, asin iba pang gamit sa pagdebosyon, iluwas po nindo, pakatapos kan Santa Misa, malibot po kami, asin mabendisyon. Matindog na po kita. Pamibi sa pagbendisyon, makakamhan asin daing kasagkorang Diyos, na daig kami pinagbawalan sa pag-ukit o pagpintanin mga kaagid kan sa imong mga banal, tanganing sa kada paghiling mi sa indakan sa mong mga mata asin hawak, magirumduman mi an sa indang mga banal na buhay, asin pagsaringan an sa indang mga halimbawa. Lugod na pagkaniguon mo na bendisyonan, asin pabanala ining mga sakramental, na sa onra kan sa imong bugtong na aki, an mahal na Birhen Maria, asin an gabos na mga banal, itao mo na ang gabos na minaatubang asin minagalang na pano nin debosyon sa inda,
lugod makamtan an sa imong biyaya sa buhay na ini, asin daing katapusan na kamurawayan sa buhay na maabot, huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Birhen inang mapag-ahampon, mga aki mo agawon, napalaw na sumihirong, magdalita mong lilingyon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit simong sorogon, ang debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon. Ang debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon. Announcement po, may masunod pong misa sa oras na alas 8.